Tako, pini son bak dialogue chom tha jo. Bang papar du nang, nang lam nangli lam ningje jong. Maharani alongle kehang pu he. Kecheng ako ke. Ingni bar antam yo, ingni dorvet, aning nangpitha. Pu le he. Ingni dorvet di man bali ma. Pinoi. Ba pek dalo dei. Ha phi ke. Oh, ba ikeng ha, timi ong ho, phajong len lang ho. Phajong len lo. Phajong len ha keng phajong lo. Phajong lo. Ko to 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 lo. Mo is ong phejeng len la. Phejeng len lo. Pabe lo. Ako. Item do phisap dam la. Phisap dam lo. Hai item do thucho. An chirong an cholang pulo, lang jun lang pulo, me chithor lang pulo, an niso ong abin chibunai lang pulo. Lapu chot, lapu chot, lapu chot mat jakat cherai dere latum. Pulo tangte. Non Karbi Anglong kahok kahok lo so alam bang muti. Latum si nangdo thip lo. Bangso he. Keche kebe atum nangdo thip lo. Adhek atum lo ek ka nangkehang ko kachivet. Nong bahari adim atum cherai delo plung na. Adhek atum pulo plung nangne ko. Adhek atum pulo plung pu de mo nangchodet po ko. Adhek atum pulo nangchoche ko. Pu-an amatsi hop brutu lo Karbi Anglong. Non bang ke hedi. Si Maharani alongle kehang ke achivet. Karbi atum kaning ase joikra. Akilu ta sapo doche. Ta nong ke rere chet chet le he, nong ke re chet abotor bang ke. Plung chitoret le ke. La ning ase joi aret ason thakthak si. Nong ke plung la sung aret lo. Kesung aret puta. Joipik. Sita chingri redet apot lo ke. Pho atum ke bang pho set sat lo ke non ta. Pho phere atum si matha dung krang krung chot lo ke. Mo lake pho phere atum ta phoji don atum non ako chot. Lake pho phere atum ta mo phoji chebai lang no he. Phovek si phoji. Hala non kepho atum aphan ta rapdunde le pute. Mo hala non kepho paphrang atum ta, mo kepho paphi atum aphan rapdunde lo. Pho set set mo ke ke. Karbi atum ke kachingri ave, kachingri ave atum ke pho set set mo ke. Non adhek dhek atum bang ke hala ahem alongle bang cherai pidet apot ne rapdun tha puta, kerapdun kaselet, mo hala kaselet abang ta pho set mo. Thek-ik longpo, la non 2025 lo ho, mo 2027 aningkan langno he. Pitong cheplang ini Karbi Anglong. 2027 langno Karbi arat atum. Jongsi chingri chingdon ave le pute 2027 ke bhari akesung doji Karbi Anglong. Lasi chere chot pen bensin che, chere vek nangji, kachisong panglum nangji, kachisong chepangtangpik nangji. Neli choningri alam abang ke Karbi Anglong arat atum aphan lahenlo. Dengrong le jirpi jirpo ta seng arlo dan noksu pu hedi. Apotsi ining arlo abang ekdom kaiketa chepere set nangji. Bang akhei atum pen kachepejokji avarsai konatsi kedo ma tarlip dam pamena. Lahelo Karbi Anglong arat atum, neli thang kalita seta jo pu abang nangketoi apotsi neli ningje do ning aklong alam si nangkethanlo. Ya dhek atum me pule pu, heno pule pu sitame ning aklong alam kethanlo. Ate kadokave ta ning aklong alam nangchepaklang-ik lap boi pulo neli abang ke he. Hem arlo chibi-o, ading arlo chibi-o choke, ale vek alam lo. Ading alam rat aphan chethan ai he atum ke he. Neli kechethan dak lo.